Ya Habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizur Rahim. Hamada kulli harfin bika wa yuktabu abadal abidin wa dahral jahilin. Radiyallahu ta'ala anni wa anhum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman, ya Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabat, keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mangaji, balajar, manuntut ilmu, sama-sama kita mempelajari kandungan kitab Ad-Durrus Samin di dalam kajian ilmu iktikad atau ilmu tauhid di halaman 80. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maka adalah surga itu delapan. Pertamanya lagi yang afdalnya Firdaus. Ia dijadikan daripada emas. Kemudian surga Jannatu Adnin. Yaitu dijadikan daripada kasab surga. Kemudian maka Jannatul Khuldi adalah ia daripada marjan. Kemudian Jannatun Naim daripada perak. Kemudian Jannah Darussalam daripada yakut yang merah. Kemudian Jannatul Ma'wa, ini daripada zabarjad nang hijau. Kemudian Jannatul Jalal daripada lu'lu' mutiara nang putih. Kemudian Jannatul Maqam wal Qarar, ini daripada kasturi nang sangat harum. Jumlahnya dalapan. Firdaus, Adnan, Adnin, Jannatul Khuldi, Jannatun Naim, Jannah Darussalam, Jannatul Ma'wa, Jannatul Jalal, lawan Jannatul Maqam wal Qarar. Nah, jumlahnya adalah dalapan. Dan warid datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya daripada beberapa nikmatnya. Mahligainya dan ghilmannya dan bidadarinya dan pohon kayunya dan buah-buah kayunya Barang nang tiada meliputi dengan dia sifat orang yang memperkirakan, dan tiada dapat menghabisakan dia oleh orang mangira-ngira akan dia. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun." Fala ta'lamu nafsum, maka tiada mengetahui seorang pun, ma ukhfiya lahum, barang nang disembunyikan bagi mereka itu, min qurrati a'yunin. Nah, beberapa mata tu nah, min qurrah. Beberapa mata mereka itu senantiasa orang nang di dalam surga itu dalam kemuliaan dengan berbagai karamah dan diberi nikmat dengan berbagai nikmat nang tiada mendengar mereka itu padanya suatu nang sia-sia. Jadi di surga tu kadada dadangaran nang sia-sia tu kadada. Dan tiada mereka mendengar nang berdosa, nang didangar nang maulah jadi dosa nang sia-sia tu kadada. Melainkan salam daripada Tuhannya dan daripada malaikat. Dan bagi mereka itu hampir dengan Tuhan yang mempunyai jalal, dengan memandang bagi Allah Ta'ala, yaitu sempurna nikmat surga dipandang dengan mata, dengan tiada dapat meliputi akan dia, dan tiada dengan kaifiat dan dengan kadar, tiada seperti memandang makhlukat yang baharu. Jadi nang dicipta nang ada-ada ini kan nang baharu. Itu ada kadarnya, ada ukurannya. Nah, kesempurnaan sebuah bangunan itu ada ukurannya, ada standarnya. Kesempurnaan makhluk nang dicipta oleh Tuhan tu ada standarnya. Manusia bungas, ada standarnya, ada kadarnya. Nah, sugih ada kadarnya. Apa saja nang dicipta di alam semesta ini ada kadarnya. Nah. Jadi kaina kita di surga itu dipandang dengan mata dengan tiada dapat meliputi akan dia, dan kadada dengan kaifiat demia-demia, gitu. Dan dengan kadar tiada seperti memandang makhlukat nang baharu. Ta'alallah an zalika uluwan kabira. Dan kata Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi rahimahullahu ta'ala, maka betapa seseorang bertanya daripada negeri nang telah dijadikan Allah dengan tangan kudratnya dan menjadikan dia tempat ketetapan bagi segala kekasihnya, dan dipenuhkan di dalamnya daripada segala karamahnya, dan dipenuhkan dari segala rahmatnya dan ridhanya, dan nang disifatkan nikmatnya itu dengan kemenangan yang amat besar, Dan nang diberi kerajaannya dengan kerajaan yang kabir, dan ditaruhkan di dalamnya segala kebajikan sekaliannya, dan disucikan dia daripada tiap-tiap yang cela dan tiap-tiap kebinasaan dan kekurangan. Jadi di surga nitu kadada kecelaan lagi, karena semuaan disuciakan. Nah, segala kebaikan-kebaikan nang tercela tu kadada lagi di dalam surga. Kebinasaan itu kadada lagi di dalam surga. Kekurangan pun kadada lagi di dalam surga. Semuanya cukup. Ayo, kawa lah lagi membayangakan kita. Batuha kada lagi. Mbah, mun batuha tu kan kekurangan ngarannya. Tatap aja. Nah, misalnya kaya Haji Abdullahan, itu kena di surga kada kaya ini lagi, kada jadi kai lagi, tatap 33 tu pang. Amun kita di dunia ni awak boleh tuha ya lah. Ya kan ya, undang. Tapi liur tatap 33 nitu tuh. Minum dulu, minum dulu. Kaya apa Haji Agus, setuju? Nah, Fahrudin setuju kah? Setuju. Belah kiri setuju jua lah. Biar aja kita ni awak tuha. 50, 60, ya lah Haji Abdullah. Nah, tapi liur tatap 33. Itu ngarannya surga. Kada bakurangan liur. Bismillahirrahmanirrahim. Amunnya malihat nang tabagusnya tu paribasanya taritisan aja liur han, berarti bagus aja toh. Imbah anu manyusut kaliur kan. Oh, jar, hai, itu kan. Nah, liur 33-an han lain. Awak bulih tuha kita nih. Huban bulih banyak. Gigi bulih, bulih rumpung, bulih patahan. Tapi parakara liur kada batuhaan. Anum terus. Anum terus. Barang ai gitu. Mamandir barang. Kada kawa marandam manggulai barang ai jar urang bahari itu tak. Jangan marasa tuha. Nang disuruh tu kita marasa qaribum minal maut. Parak bangat mati, dimintu. Mun marasa tuha jangan. Cuma mati ni parak bangat. Al maut ya'ti baghtatan. Mati itu datangnya bakakajutan. Jadi nang ngaran bakakajutan tu rasa parak tu pang sudah mati. Cuman mun marasa tuha tu kada am. Nah, ayu surga, ya Allah, sampurna banar Tuhan manciptaakan nikmat lawan di kita nini. Di dunia nikmat bisa berpenghujung, tapi bila sudah surga nang Allah janjikan tempat balasan lawan hambanya nang Allah kasihi, itu kadada bakurang-kurangan. Kadada babinasaan, kada bamatian lagi dalam surga nitu. Hah? Awak kada bamatian. Pokoknya mulai kapala ka batis kadada lagi nang mati. Mati pucuk kadada jua. Heeh. Tahu ai kalau kita ni mati pucuk. Macam-macam ai aritan han. Heeh. Mun liur ti kitis-kitihan, cuma pucuk mati han. Ayu ai. Tarima aja. Kada harus manggarutu lawan Tuhan. Kita ada bisi keluarga, ada bisi teman, ada bisi siapapun orang nang kita kenal. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan kepadanya, misalnya diberi ujian oleh Allah, mati pucuk, jangan dihahantai. Bah, mati pucuk nih, ujar. Biar motor nang alphard aja. Amas bekilo aja. Jangan, jangan. Nah, karena hidup kita tuh bukan pucuk nitu haja. Nah, banyak lagi apa-apa nang diulahakan Tuhan ni kita jadikan untuk berfaedah, bermanfaat, mumpung kita diberi napas masih oleh Tuhan di dunia ini. Jangan kucil hati, jangan merasa sedih. Bah, iya am ini jar. Ih, apa inya ngitu aja pang pikiran hidup nini, lalu camuh jadinya. Ini peranan tauhid penting banar nih nang kaya ini. Ketika kita diuji dengan nang kaya ini, kada kita pasangan kita misalnya, kada kita pasangan kita, keluarga terdekat kita atau orang-orang nang kita kenal, kaya apa yo rasanya yo? Maka jangan sama sekali ada berbicara di hadapan, nah, di hadapan orang nang diberi Allah ujian seperti ini, kata-kata yang menyedihkan hati inya, membuat inya itu kada bersemangat lagi dalam hidup ini, jangan. Berikan motivasi, optimis dalam hidup ini. Allah nang menurunkan satu keadaan, Allah jua nang maangkat satu keadaan lawan orang itu. Kadada nang kada mungkin, kun fayakun. Bisa saja terjadi. Nang karas pucuk bisa haja mati pucuk, nang lamah pucuk bisa haja mambatang pucuknya pulang. Kadada nang sulit bagi Tuhan. Iya am sudah nih mun pandir pucuk nih kita. Jangan duka dan jangan sedih. Kada perlu itu dibeber-beberkan kepada orang lain. Selama kita membeberkan itu akan menumbuhkan kucil hatinya di dalam hati kita, haram hukumnya mamandir ngitu. Arit haja, terus berikhtiar, terus berusaha, kadada nang kada mungkin. Secara ilmu medis mungkin diponis, ya, tetapi kadada sesuatu itu nang kada bisa terbalik. Bisa aja. Tuhan ampun aturan. Oh, di sini kita kada diberi pahala banyak membunuh Yahudi sampai 70 ikung. Di lain banyak aja lagi jalan mencari pahala. Kadanya frustasi pang dalam hidup, terus berdoa, terus bersemangat, terus senantiasa berhusnuzan dengan Allah. Apa nang Allah jadikan itu baik barataan, kada nang kada baik. Nyaman jadinya nang kaya ini. Bapanyakit kronis kah? Kalu pang maiktirat lawan Tuhan, kada. Ulun hari apa yu? Sabtu tadi jua ai nah. Pas paguyupan anu Murakata, han ulun pas urang banua jua han urang sana. Takumpul lawan mantan gubernur Rudi Arifin. Sidin mengisahakan Abah Guru Sekumpul ketika sidin beberapa hari diangkat menjadi Bupati Banjar. Lawas tu balum papaan jadi gubernur. Aku, jar sidin, melihat Abah Guru tauling di dalam menerima ujian dari Allah, tauling. Tauling. Luar biasa tuh sabarnya menghadapi ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gini kapala aku, ulun guru aja kada sanggup melihat Abah Guru nang kaya itu tuh, maanuakan ka diri ulun nih. Ulun ja nang mahadapi, cuci darah mahadapi ulun. Betamuan lawan Presiden Gus Dur, ulun jua mambawanya nang manamuakan. Di situlah ulun, ujar sidin, ujar Rudi Arifin, guru ai ini nang sahihnya lah, manakibnya nih. Kanapa Pak Rudi Arifin itu ada gambarnya, ikam dia ku angkat jadi anak dunia akhirat. Manakibnya guru ini tahu kisahnya, langsung dari urangnya seorang bekisah. Kenapa kaini guru ai? Ulun 3 hari dilantik jadi Bupati Banjar guru ai. Di anu, ulun ni mendengar segelintingan ada urang bepandir, ih, pian Pak Rudi Arifin ai kada dikatujui abah guru jadi Bupati Banjar. Sedih ulun guru ai. Mun sampat guru ni nah kada katuju aku jadi bupati, berarti aku ni kada diridai oleh sidin. Aku handak mandangar langsung lawan sidin, nang paling jelas aku handak minta ampun, minta maaf apabila aku ni tasalah lawan sidin. Sakalinya ujar Pak Rudi Arifin, ulun guru ai ditelepon oleh, nah, apa ujar pengatur protokoler anu kepresidenan tuh. Anu jar, Pak Presiden Gus Dur, Haji Abdurrahman Wahid handak batamu Abah Guru Sekumpul. Nah, ini nah ulun disuruh ka situ, tamui langsung ulun betakun, Rudi, ikam jangan mandangar pandir urang bauntung ai, kalau abah ni nang kada maucap kata nang kada katuju lawan ikam, berarti abah tu suka rida aja lawan ikam. Sini buntung. Rudi, aku angkat ikam jadi anak dunia akhirat. Dia nang, nah, sidin ada melihat gambar nang babungkuk di hadapan abah guru tu. Tu manakibnya guru ai jar. Ridha banar abah guru ni nah, bapanyakitan tatap aja takurihing. Tatap tersenyum. Hanyar cuci darah, ujar Rudi Arifin, nah, abah guru tu cuci darah, tuntung cuci darah, tarabah sidin, ulun mahadapinya nah. Bakiau, Rudi, sini, napa bah? Ada lah ikam baruku, ujar sidin. Aku handak baruku, barang saisap dua isapan. Nikmat Allah rasa nyaman lagi di muntung sidin. Ini kisah nah, sabarnya seorang wali di dalam menghadapi ujian, contoh lawan di kita. Kada apa-apanya penyakit kita ini lawan penyakit sidin. Nang masyhurnya itu apa? Gagal ginjal aja. Kada kasimbahan ujar Pak Hadi Rudi Arifin penyakit abah guru tu, tahu lah pian. Hah? Kita ni, ini ada contoh paguruan nang kaini, urang saleh nang kaini matinya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sabar di dalam ujian. Inya jangan dikira bapa ja wali, mau lih wali garing bapanyakit kronis, ini tandanya bodohnya orang ini. Inya kada bailmu, lalu bersuuzan lawan wali nang diberi Allah ujian panyakit. Inya panyakit tu bila kita ni badusa, Allah handaki banyakit, berarti Tuhan handak mahapusakan dusa kita. Nang itu, bila urang tu saleh, diberi oleh Allah panyakit, berarti Tuhan tu sayang lawan diinya. Bila urang tu wali, diberi Allah panyakit, macam-macam panyakitnya, berarti Allah handak maninggiakan derajat urang itu. Ini wali nang apa ja nang panyakit nitu, cuci darah saban minggu, han bodohnya manusia ini. Guru nang apa itu panyakit ja sibak. Ini misalnya kita melihat orang saleh, guru garing. Itu dua kemungkinan. Bila kada Allah sayang lawan sidin atau Allah handak mengangkat derajat sidin. Itu tu bila lawan orang saleh, itu tu bila lawan guru-guru. Kadanya kada menerima pang, dari situ sabarnya inya menerima takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat derajatnya. Ada seseorang tu nang garing, di waktu garing itu tetal wali disimatkan lawan orang itu ada. Contoh, misalnya orang diberi lamah pucuk tadi. Mungkin dengan ketika Allah berikan lamah pucuk tadi lawan orang ini, Allah angkat derajatnya menjadi wali di sisinya. Hati-hati dengan orang nang kaini. Ya kitanya aja lagi dalam hidup ni nih. Apa aja nang dilihat, jangan basangka-sangka nang buruk, nang kada baik lawan siapapun. Mun handak menyangka buruk tuh lawan diri kita aja, lawan urang baik aja sangkaan, lawan diri kada baik. Oh, kanapa urang sarik lawan di kita? Kanapa urang manggibah lawan di kita? Kanapa urang manyambat lawan di kita? Itu kada salah urang, salah kita. Karena kita badosa, urang sarik lawan di kita. Karena kita tasalah lawan Tuhan, Allah handak mahapusakan dosa kita dengan di bibir urang. Kita nih di bibir urang, disambat urang, dicaci urang, dihina urang, disumpahi urang. Itu kada lain kita nang badosa. Jadi kada pernah mamandang urang tu salah, hingga saurang aja nang salah. Sibuk mengoreksi aib sorang, bukan sibuk mengoreksi aib orang. Nyaman tuh hidup nang kaya ini. Lawan siapa aja kada mau tahual orang nang kaya ini. Lawan siapa aja. Nang mau tahual tuh karena maanggap ada beisi kemuliaan, ada beisi kehebatan, ada beisi kebaikan. Ketika kebaikannya kada dibalas oleh orang lain, marah. Ketika inya kada dihormati orang lain karena inya merasa punya kehormatan, kada dihormati orang lain, marah, tersinggung. Karena sibuk memperhatikan kelebihan seorang. Kita sadar kelebihan itu ampun Tuhan, Tuhan nang manitip lawan di kita. Ini kelebihanku, jar Tuhan, kutitip lawan di ikam. Bila orang memuji kelebihan nang ada wadah ikam nang kutitip ini, berarti orang tu muji aku, lain muji ikam. Nah, ketika orang menyambat ikam, menghina ikam, mencaci ikam, tu salahmu, jar Tuhan. Muntung orang tu kada kawa bagarak menyambat ikam mun kada aku, jar Tuhan, menggerakakan. Hati orang tu kada sarik lawan di ikam mun kada aku menggerakakan hatinya tu sarik lawan di ikam. Ikam ni, jar Tuhan, badosa. Ikam ni, jar Tuhan, tasalah lawan di aku. Cuma kita ni merasa bujur terus. Lalu orang sambat, orang caci, orang hina, tersinggung. Kada mau lagi merawa, mandir kada mau lagi. Oh, mai jar kawan. Hanya tasulimbit pandir masalah baroko aja. Salah baroko. Napa nih, jar kawan? Ampih baroko, hagin ai, ampih jua aku marokoi. Oh, nah, jar. Sarik nini nenek, ujar. Saban dah lagi nyawa kawan nyawa nini, jar. Uma. Kan bagaya tu mamanis liur, cuma bagaya ni kada tahu dibasa jua mah no. Ih, minum dulu nah, haus. Minuman Pak Abdullah. Ih, nang panting kita ni sanang, tahu lah sanang. Sanang tu kada hirau dengan orang lain, kada hirau dengan aib orang, sanang tu. Kada hirau dengan urusan orang, sanang tu, sugih tu. Ini uma aib urang sibuk. Sibuk mancarii, mun dapat, mun mau makan jar. Kada cukup di masjid mau makan, sini di media sosial. Ngek, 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 ngek. Uma-uma bangatnya manusia. Saumuran urang ni kada mau bahagia. Biar malimbung harta, sadih, kada batahanan urang ni. Sakit. Matinya lihati urang, jantungan urang nang kaya ini. Ngapa-ngapa dalam hidup ning ini. Oh, kita balajar tauhid ni mambagusakan ning ini am nah. Mambagusakan hati ni nah, mayakini kudrat iradat Allah nang maatur sidin. Ngapa lagi? Nyaman kalo? Itu ngaran surga. Kada batuhaan. Iya, mah aku ni ja bahinak asa sapanggal ja nah. Ni mapa-mapa bahinak asa sapanggal. Asa mati dah awak ni ja sabalahan. Kada usah nang kaya itu. Senyum-senyum aja nah. Kaya apa kawan? Alhamdulillah. Barokoan, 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 barokoan. Ya, aku ni nah aja. Asa kurang nyaman pang hidung. Nah, itu aja. Aduh, senang. Ampih aja baroko ini. Kada pang mun ampih tu. Kebetulan kada tabawa nah. Lawan kada taisap han itu nah. Ih, aduh nini gilang ja nang hati unda ja baroko. Au, jar Pak Abdullah, bila-bila anak unda malarang nyawa baroko ampih. Mantang anak unda dokter lalu bisa nyampe burukakan anak unda aja, adanya damintu kada. Dasar kita jua liur kada tapi handak kan gitu tuh. Nyaman umanya kita nih, makanya di Gagas ini guru tuh melihat tetawaan aja terus. Rasap sudah kajian ini, rasap sudah. Rami, sembahyang berjemaahan rami. Nah, dudukan barukuan rami, nang bisa baruku, nang kada baruku, umpat nang nimbrung jua. Nah, rami jua. Itu urang betauhid tuh, yaitu rasa rami aja hidup. Mun rasa muram aja no. Disurungi wadai pisang guring kada memakan. Disurungi untuk kada memakan. Disurungi nang apa tuh, bingka kantang, menyulit haja, nang apa jadi culit-culit haja. Iya, makanya jaritan. Uma, uma, uma. Ah, ini tipe Abdullah tuh ya, tambahi lagi ini, nah, ya tuh habis saja. Haji Agus, Mas Re, ikam nak kaya katuju banget, nah, tambahin ini lagi. Ngapa bang udah hidup nih ini, bah, dosa bari-arit. Mun sakit datang di nyaman. Artinya sukarida mun dampaknya sampai on saurang tuh kaya itu tuh lah. Jangan lagi maitiran, aku jua pang ya. Kahahandakan, han itu ngaran kahahandakan lain. Nah, mun kaya itu guru ya kada bersyariat, kadanya damintu pang. Karena ngapanya aja tuh biar balabihan, kulu wasyrabu wala tusrifu. Makan, minum, jangan balabihan. Nang maulah panyakit tuh balabihan jua. Nah, ikit aja, sadang-sadang aja, berhentilah sebelum engkau rasa kanyang, ujar Nabi. Ada ini nang ngalih behinak dulu, nyerampe makan. Kucing duduk talindung. Nah, tunjukkan nasi. Malihat kita nih, malihat tuh nyaman banar jua pang makan inya tuh. Heeh. Tuh manang imbahnya makan, dinya, tahiring gulu. Napa jarang? Anu, sangkal jar, han. Kalimpuaran jua nang ini, nang sadang-sadang. Sadang-sadang aja. Ih, awak kita sadang-sadang aja jua. Itu yang kalau tah. Minum sadang, pokoknya bini sadang-sadang ni nyaman, babini sadang-sadang aja jua. Ih, bini kada bungas banar kada, kada tapi bungas banar kada jua, sadang. Jadi munnya ditinggalakan tuh kada tapi mengkhawatirkan kan. Macam-macam itu. Laki bungas bah. Kaya Pak Abdullah tuh nah lah bungas sidin. Apa ya, hei. Kenapa kah guru ni bilang Abdullah aja disambat? Haji Agus itu bisa, Haji Agusnya bungas lah. Nah. Ikam Haji Pandey bungas lah. Han, bari bahasanya. Anu, bejalan talawas tuh sedikit. Palain tuh sudah di hati. Ayang nih, bebeb nih. Oh ya. Haji Abdullah, bebeb. Hai, kai. Oh, mau bekatuhaan kita nih, leh. Bebeb. Odoh. Oh, wai. Hai, kai itu, wai. Barang bernostalgia masa tua. Ii, kita nih. Inya binya kabungasan tuh mamau jua, mamau menjaga. Mau menjaga. Nah, bisi laki bungas, salah. Kabungasan banar tuh. Nang sadang-sadang aja. Artinya mun nang tatinggal di saruan tuh, han. Kada kipuh kita pacangan ini. Ini biar di kawa ka saruan, satangguk mata urang cangang nah. Artis jua urang, han. Ah, ini ja artis Hollywood nih nih. Oh ya. Pina kaya Amitabh Bachchan ini jar, han. Bah guru ja tahu jua. Mahabat nih jua tahu lah. Amun liur tadi ti jua, ayo kada apa-apa. Nang penting hati ni gembira, nikmat Tuhan ini barataan, anugerah Tuhan, ulahan tuh Tuhan. Ini kita babnya ni pang bab surga, mau surga tuh rami. Mun kada rami di dunia ni kada boleh surga lagi. Baiti jannati, ujar Nabi, rumahku surga kok. Han, ada kita tabalik. Rumahku mamaukiku, ujar. Bila datang ka rumah mauk. Bila datang ka rumah mauk. Ujar nang bini ini, hilang haja, nang apakah ini malah karamian saku di luar nih jar. Ujar nang laki, aku di pos haja duduk. Kada ada ka mana-mana, di bawah pohon jambu jar. Bawah pohon rambutan. Dudukan wara aja. Sagin kapuhunan saku, kapuhunan napa? Nyata ai bagana di bawah pohon, di bawah pohon bagana, mulai kada kapuhunan. Caka di higa motor, Pak, kamuturan. Munnya di higa asam, kaasaman, makanya kita panyakit tu ada kabibinjaian ujar. Gatalan. Bana makan anu daun binjai sampai hangit nang kaya harang nitu. Nah, kucak-kucak, buati minyak tanah, usapakan. Kaya buai kalimpanan, ampih. Sakalinya minyak tanah nang maulah ampih. Lain daun binjainya lain. Ih. Surga, manapa lagi kita ini? Ya Allah, bulik ka rumah nasi ada, buka magic jar ada nasinya, buka kulkas iwak sapamilih. Napa jar umanya, nang panas kah nang dingin kah? Ih, ujar nang laki, nyaman nang panas-panas pang imbah Isya ni jar. Hadang dulu aku manyangakan jar. Napa pian jar? Handak undang galah kah? Undang papai kah? Ih, nya napa lagi nang kaya ini kita? Ya Allah, sampat kada himung jua hidup ini. Biar haja hutang banyak kada papa. Kariditan ada kada papa. Kada papa, Mas Ria. Misalnya pupur mangaridit kada papa. Gincu mangaridit ya kada papa. Baju dastar mangaridit kada papa. Tapih mangaridit kada papa. Mun dibuka kulkas ada haja nang disangahan pacangan. Nang dianu, bah, sanang hati tu nah. Yakin-yakin pulang dalam hati, bila pian Tuhan ai maijini ulun bahutang, pian jua maijini ulun kawa mambayar. Cuma diukur-ukur supaya jangan mau kapala. Ini mantang-mantang ujar guru, pian jua ja nang maijinakan bahutang, bahutang. Sarabaan am. Sabun mandi ya tu bahutang jua lawan anang di warung. Mau kawan. Udul bahutang, bah, nini. Cakanya di surga kita kada ada lagi bahutangan, handak odol ada odol. Handak sikat gigi ada sikat gigi. Muntung kada babau, kada tapakai odol sikat gigi. Karena babau itu kakurangan, kecelaan itu kada ada lagi di surga. Han kaya apa? Kita nini nah, nang ujar kita manjadiakan surga dunia tu lawan di kita ni dimapa? Urang nang kanal lawan Tuhan aja nang kawa manjadiakan ini. Mun urang kada kanal lawan Tuhan Allah nang basifat kudrat iradat nini, saumuranan kita hidup di dunia ini kada bakal tarasa surga dunia. Nah, kudrat, ini mulajamah nini. Nah, qadirun, muridun. Nah, ini kan bila kita melihat nang ini, hati ini nah, hati nah. Memandang qadirun, muridun, makanya amalan ka sifat maknawiyah kalau semalam nah. Itu di sini andaknya, bukan di muntung, di muntung ni belajar. Mun sudah paham dipakai. Mapa memakainya? Qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakal. Nah, ini di mana pamakaiannya? Di hati. Nang bakuasa Allah, maulih kada menerima takdir, maulih kada ridha. Kita mayakini, hati ni mayakini nang bakuasa Allah. Basifat kuasa tu Allah jua. Sifat kuasa ampun Allah, anggapan di hati nang bakuasa sidin jua. Kita ni napa? Lamah. Kada bisa baapa-apa. Idin nang bisa baapa-apa. Karena sidin basifat kuasa, lalu bangaranlah sidin nang kuasa. Bangaran nang kuasa nini anggapan di hati, di muntung kuasa Allah. Kita kawa. Nih nah, kawa. Berarti ni kudrat Tuhan nampak lawan diako. Di hati aku ni baanggapan nang kawa mangawaakan nang kaya ini nih Allah. Nah, ini betauhid ngarannya. Ini parkara kawa lah, sehat, garing, bediri kawa, beduduk kawa, ada nang kada kawa bediri, ada lagi nang kawa beduduk karena penyakit. Nih, ampun gawe, pinandu kalau kada dalam Tuhan. Makanya jadi surga, biar hibak penyakitnya awak, kada mau jadi neraka. Ini putus asa, mati jua unda nang kaya ini jar. Oh, masa kali bapandir. Ujar nang bini, hadang dulu, jangan ditinggalakan, ulun hutang kababanyakan ini. Sarik nang bini. Udah habis hutang, ayu ja pian jar. Kada mamauki ulun. Mbah ujar laki betambah am sarik. Nang kaya itu, berarti ikam ni kada sayang lawan diaku. Apa ujar nang bini sayang lawan urang nang diharagu nang muntungan haja. Alahan pada bebinian. Tumat-tumat. Tasalah mulahakan banyu aja hamuk. Iya banar kakanakan bayi. Uma aja nang bini, Allah karim, mailihi. Nang bini tu untung panyabar jua urangnya. Kada nang laki nang kaya ini, bini jua nang kaya ini. Uma nang laki ni panyabar banar, ayu haja umanya ai, ayu ha. Tanang, nyaman, tanang-tanang. Pian kada tatimpa. Coba nang kaya di ulun nini. Jurang bawa ka situ, pian bawa ka sini. Menambahi ni panyakitnya lawan di ulun. Bamamai. Pas dibawa ka pananambaan, dibawa ka spesialis, anu, luput jua jar. Maarahakan. Habis am nang kaya ini. Ai, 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 ai. Nya kada tarjadi jua sesuatu tu mun kada Tuhan manatapakan. Han nyaman kalu teh. Ayu ai bahnya ai, sudah jua kita bersyariat, duitnya habis jua kita, arit ai lagi. Jar nang laki, aku ni mahadang aja lagi. Ayo. Ayo. Nih, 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 kita nih nang sudah tuha. Han pinandu. Lalu maanggap nang kuasa Allah, maanggap di hati nang bakahandak Allah, di hati nang maanggap nih nang alim nih Allah. Kada aku kada. Lalu di hati ni maanggap nang hidup ni Allah, aku ni mayit. Kan sudah nah dipadahi nah mayit. Sifat Tuhannya apa? Hayat. Pacat sifat tujuh. Nang ngaran pacah tuh. Hah? Pacah. Ngaran pacah tuh kadada lagi. Pacah sudah, munnya malum pacah berarti ada hintalunya masih. Mun masih ada akunya, kawa. Rasa kawa akunya ada, balum pacah. Bila inya marasa masih ada kahandak, rasa bakahandak nih di hati ada, asa aku nang bakahandak, balum pacah. Di hati ada rasa alim, aku nang tahu, nang lain kada nang tahunya, balum pacah. Bila marasa diri nini nah, marasa nang hidup, kada marasa nang mati, balum pacah. Bila diri ni nah marasa nang mandangar, balum pacah. Bila diri ni nah marasa malihat, balum pacah. Marasa nang malihat aku, iya balum pacah ngarannya. Sampai masalah bapandir. Nah, munnya marasa aku nang bapandir, nah, kada marasa sidin nang manjadiakan pandir, balum pacah. Lihati, ukur lawan di kita, hasibu anfusakum, mana-mana nang sudah pacah lawan di kita nini. Mun kada pacah, pacahi barataan. Dimapa pacahi barataan? Jangan baisi, nah, ke sini jua kalu buliknya. Jangan baisi wujud. Lalu ngarannya adam mahdun. Kadada baisi wujud. Kada baisi wujud pang. Habis urang bahari pang itu toh. Ha, ngarti sudah nang kaya ini. Berarti kudrat kadirun mulazamah. Iradat muridun mulazamah. Ilmu Alimun mulazamah, balajiman uma leh. Nah, hayat hayun mulazamah, sama samiun mulazamah, basar basirun mulazamah, kalam mutakalimun mulazamah. Ayo. Ngini jadi ulak-ulak kita nih nah, diberi surga tuh oleh Tuhan. Diberi surga. Urang nang diberi surga, urang yang pacah nang ini. Lalu ngarannya napa? Jannatul Ma'rifah. Nang ngaran surga tuh surga ma'rifat. Sudah nang awan Tuhan aja, ada lagi handak nang apa nang diulahakan Tuhan. Bahandakan lagi, handak awan sidin tu pang sudah. Pian ka rumah ulun, handak betamu ulun, handak tahu lawan ulun. Nah, sampai ka rumah ulun, rumah ulun harat banar, nyaman banar. Ujar pambantu ulun, masukan barataan dalam rumah guru. Nah, ini, nah, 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 ini samuaan pun guru dibarakan buhan pian, ayu pakai ja, nikmati ja barataan. Hawai jua pian, gurunya kadada jar. Kamana sidin? Ke Mekah jar. Ayo, hawai kada? Amun kita selama ini bacari, baamal tu anu surga aja. Hawai kada kena masuk surga mun kada betamu Tuhan. Damintu ja tu nah, udah saban hari ban waktu sampai napas kita ni ampih kaluar masuk di awak kita ni, innalillah wa inna ilaihi rajiun, itu nang bulik lawan Tuhan, nang pacah tujuh nini nah, ini nang bulik lawan Tuhan. Muninya kada pacah tujuh, jamin nang mana aja urangnya, nang anum kah nang tuha kah, takutan mati habis ai sudah. Takutan mati, nang mana aja pandi ai. Takutan ikam tu nah, bila marasa nang hidup ikam takutan mati. Haji Abdullah marasa nang hidup Haji Abdullah takutan mati. Haji Agus marasa nang hidup Haji Agus takutan mati. Tapi bila kita marasa nang hidup Allah, aku ni dasar mayit, apa ada takutannya? Dasar kadada. Nang kadada ni am nang mau bulik. Mun saurang ada, Tuhan ada, tabulik. Nang ada bulik, nang ada bulik, tabulik. Nang ada-ada jua ja tabulik. Nah. Paham ai kalo leh? Ini Rasulullah ni maajari demia lawan di kita. Rasulullah tu malajari kaya ini lawan di kita wan Tuhan tu nah. Nah, cara mangabdi lawan Tuhan tu dimapa? Rasulullah lajari pulang, sembahyang demia, puasa demia, bajakat demia, bahaji demia, baumrah demia, basosial masyarakat demia, jadi pejabat kaini, jadi tentara kaini, jadi kumandan perang kaini, jadi raja kaini, jadi pedagang kaini, jadi pengembala kambing kaini, jadi petani kaini. Ada leh nang kadada contoh lawan Nabi? Samuaan ada. Contoh mangabdi lawan Tuhan. Tu urang nang sudah makrifat lawan Tuhan. Beh, suma ai bengkak batis Nabi nah menyembah Allah. Rakaatnya kada banyak. Tapi asyik dengan Tuhan. Kada handak beruku-ruku sidin nah. Asyik lawan Tuhan, bediri nah, jam-jaman bediri. Kenapa? Marasa Tuhan nang manjadiakan bediri. Gerak bediam Tuhan nang maulahakan. Mauli kada asyik lawan Tuhan. Ini surga ngarannya. Biar ha guring di palapah kurma tapi lawan Tuhan. Mun guring di atas tilam tapi kada rasa lawan Tuhan, napa habar? Takutan. Takutan aja hidup nih, takutan, penyakit takutan, miskin takutan, susah takutan, sampai ujung nang terakhir mati takutan. Kenapa? Banyak nang dicintai di hati selain pada Allah. Ini nang maulah takutan kita. Unda sayang lawan bini, unda sayang lawan anak, unda sayang lawan cucu. Mun unda kadada kaya apa inya, kaya apa mereka. Sayang kita tuh banyak lawan makhluk, bukan lawan Tuhan nang mencipta anak. Amun kita tuh lawan Tuhan sepenuh hati, ya Allah, anak tuh nang maulah pian, nang menjadiakan inya tuh pian, nang maurusi inya tuh pian, nang memberi rezekinya tuh pian, nang menjadiakan jodohnya tuh pian. Anak ulun dapat cucu, ulun dapat cucu, nang maulahkan cucu tuh pian. Mauli mauk. Nang mauk nini asa ampun kita nini nah. Asa ampun kita ini nang maulah maut. Maka jadikanlah hidup kita ini surga. Surga napa? Surga maminandui af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup di sini aja kita sebagai seorang murid, sebagai orang awam, nangapa nang disuhut menyaksikan af'alnya Allah Ta'ala aja. Amun nang menyaksikan sifatnya, asmanya, itu bubuhan guru-guru. Mun kita orang awam nih, murid kita nih, kita nih jadi murid nih, cukup di af'al Tuhan nih kan. Selamat dah, diberi surga. Apalagi nang handak menyaksikan zat Tuhan. Bah, nitu Rasulullah ja. Ini hakikat hidup namanya. Wallahu alam bisawab. Minta halal ulun, minta ampun, minta ridha ulun, zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berkumpul di dalam masjid yang mulia ini. Ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah. Dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di dunia ini, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu alam bisawab. Sebelum diakhiri,